bro. Berat bro. Betul, men. Oh, lepas. Oke, bro. Selesai. Bro. Dapat. Selesai. Oh, bro. Ada stress bro, mantap. Kita ada lanjut lagi kan? Wih, bro, lagi bro, wajar bro. Bola kan gede loh. Gede dapatnya. Gede. Bro. Babon. Babon bro. Mantap kan di batu ya. Wih, bro. Pinggir batu kan. Panen. Pinggir batu itu loh. Babon bro, lihat. Wih. Lihatin lagi. Wow, mantap bro. Gokil. Oke, sip. Oleng malah. Kali dapat.
bro. Wih. Sabar ya. Wader. Ya, strike juga bro. Hui. Guys. Kalau kecil bro, kita rilis biar gede. Mantap bro. Babon lagi bro. Wih, lihat. Mantap guys. Mantap. Babon lagi coy. Sip. Jos gandos. Belum ditarik, strike bro. Kenapa kan itu? Itu bibir dia tuh. Loh. Guys, guys. Wih, satu. Wah. Mantap guys. Cincir. Dapat. Sombong, ini masih gini-gini ikannya. Anak muda. Tuh mata semangat nih. Lagi bro. Babon. Coy, sama coy. Babon bro. Dapat juga deh. Anjir. Double strike bro. Apa ini sama juga? Jangan di dalam yang sini. Mantap bro. Strike bro. Oke bro, ini hasil mancing kita sore hari ini bro. Lumayan, ada beberapa yang ukurannya lumayan bro. Di sini udah ukuran babon ini. Oke, cukup sekian video kita sore hari ini bro. Besok kita lanjut lagi. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe-nya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.